Bisi brum brum khlaiwi phaimani hai kheno chini Tipra dophani maya gwnang, borom gwnang Paritosh Debbarmani chaitokmung bai o masing kwchangmani jorao haino hai chuknai nukhungni bwkha gwnang borokni thanio Paritosh Debbarma bo sak baithang bini malkhung bai khlaino hor sal ri thumwi nangkukma borokni thanio yapharwi rimani nukjagwi tongo. O tabuk bagwimani thaini kokno borom gwnang Paritosh Debbarma ni khuktwi khwnawi chwngbo soi mankha, abo wngkha kaisa Kumarghat Unakoti hangkorni bisingo khopjaknai Missionary of Charity Sentipali Leprosy Colony. O colony o tongnai kwbangkuk borokno yakung yak manbaiya, sak sori hamyarok mangno kwbangkuk belai khairok susu borok mang hwnwi bo sai khwnarikha. Tei aboni logio bwskangni salo abo hai borokrokni thanio bachalaiwi yak manjulainani bagwi bo hasteni bwkha gwnang maya gwnang borokni thanio koimung narwkha bo. Chwng ri bangna hwnwi ni khatung khaja khaina phaio. Mankha da ri? Mankha. Bahai khe ma tong nwng nini khao le? Khurto hino ma tongo mankha. Mankha na? Kuno hamya. Nini chwrai rok khorok bwswk ta? Ani chwrai rok khorok bwrwi. Nini chwrai rok ni bagwi ri da mankha? Mankha. O, kapor je aina dise tarare. আপনারারে আমরা অনেক ধন্যবাদ জানাই যে আমরা গরিব দুঃখীরে আপনারা আইয়া মানে অল্প স্বল্প কাপড় চোপড় দিয়ে আমরারে সাহায্য করছেন কইয়া। আগে দেয়নি এরকম করে লোক? না, আইয়া? আগে তো পাইছে না, না? না, পাইছি না। আচ্ছা, এবারই প্রথম? হ্যাঁ, এবারে প্রথম। ঠিক আছে। হ্যাঁ। Ri tini bak phaijakha. Obo Kumarghat ni kaisa Santipalli, hingke Mother Teresa ni kaisa o jaga kusto rugi rokno twi tonmani kaisa colony, hingke o jaga chini borok rok kwbangma no omo hai chukya, oro mugo kebo yakung yak maya, obo hai bo mangno maximum. Hingke o jaga sister rok borokno twi dului tongo, naikolwi tongo. Hingke chini Arjun, takhu Arjun bo ano koyekdin swkang simi no saka je o jaga ri phaima khe chao hwnwi. Hingke oboni bagwi miyani sal lo ang Agartala thangkha. Hingke Agartala, Khumulwng, abo hai khaiwi tei Jirania, chini Da Manoj, chini takhuk Aichuk, tei chini principal Yakhilini Elemi Debbarma, bo tei bini staff Rebika da tamjani bumung, bobo rohorkha. Hingke Joy Krishna Khumulwngni Abba hinwi takhuk khoroksa bobo rohorkha. Borokni chubachu tini o jaga o phai oroni borok rok manwi belai kheno khusi. Hingke bongni khusi no nugwi ang bo belai kheno khusi. Abo haino je yapharnai rokno bo Kaitor hamari khlai thung. Tei tini je yachagwi kha kochomnai rok Kaitor bo borokno kha kochom rithung. Obo hai kheno ang 5 bochor jora wngkha o samung khlai phaimani. Taklai bai tini bai charta jaga o ri mankha. Hingke khwnarokni simi bo haino tei bo teisa taklai rina phaidi hinwi belai kheno kwbang kuk borok bangwi tongo. Miya bo ano Takarjola rokni bo phone khaijak, Agartala rokni phone khaikha, kwbangma borokno phone khailai tongo. Hingke abo hai khe Teliamura rokni bo phone khailai tonglai, borok ri khatwi narwkjak hinwi. Tini o jaga o rikha, abo hai khe nangmani jaga o chwng teibo bwskangni sal rogo teibo rilai thanglainai. Norokni chubachu bo nango, abo hai khe chini takhuk Birbol Debbarma no bo paiphlaiya hambai, bo bo haino thok rok dawi phano guri thung hinwi bobo 10,000 rohorkha ano. Hingke abo baino thok rok dawi, petrol rok dawi ang khumui, obo hai khe nangmani jaga o bagwi tongo. Bwtwi hai lukurokno mane borok rokno nuk phaikha nwng o jaga o? Oro belai kheno khairok susu, norok jotono nukha norok, oboni pore norok nai naidi, phunukdi kebo yak kwrwi, kebo yakung kwrwi, obo hai khe ekdom chukya nukhung, obo hai mang o jaga belai bangkugo. Obo hai jaga o tubui riphaima bagwi je rohornai rokno bo hambai, tai tini o jaga je arrange khlainai, je oro tongsoknai, borokno kha kochom thung, abono Kaitor thani surimang sano.